Ha ngaran han Amay, ug han Anak, ug han Espiritu Santo. Amen. An kamurayaw maada ha iyo. Alayon pamuruko. Pamati kita han kasayuran nga ihahatag ha aton ni Reverend Monsignor Lope Rodelio, Bikaryo Heneral han Diocese han Borongan, mahitungod han kahulogan hini nga aton yana pagsalin-urog. Yana nga adlaw, aton masasaksihan ug pagsasaurugon an pagkarawat hinin aton bugto nga diakono, hi Reverendo Arthur Adrian Chavarria Afable, han orden han pagkapadi. An pagkapadi, usa nga upa nga gintukod ni Cristo dida han iya bungto, basi kanan padi pag-atamanon ini ngahaw nga bungto. Bisan kon diri ha takos hin pagkarawat hini nga upa, an usa nga kandidato ginoordenan, basi makabulig hiya paghingpit han padianon nga kinabuhi han katawhan, ngan mahimo hira nga santos nga bungto han Dios. Dida ug ha atubangan hini nga bungto, an padi natinaglawas kan Cristo, nga amo an ulo hini ngahaw nga bungto. Hiya an tigaman ug instrumento han kan Cristo pag-ukoy ug pagbuhat dida han mga tawo. Tungod nga natinaglawas hiya kan Cristo, hiya an lider hini nga komunidad. Dako ini nga kaudganan, ngan dako man liwat nga katungdanan. Iya pag-aatamanon ini nga komunidad dida han iya pagtutdo han tuluohan, pag-una han mga buruhaton han pagsingba, ug panimangno ngan pagdumara han mga tawo. Dida hini nga pag-ataman, iya tuyo an paghimo hini nga iya insasakupan nga tinuod nga Kristohanon nga komunidad. Iya titindugon ini nga komunidad pinaagi han pulong han Dios. Sanglit an iya syahan nga buruhaton, diri an paghimo hin mga estruktura pisikal, kundi an pagpahayag han pulong han Dios dida hin magkalain-lain nga paagi, basi an mga tawo magbag-o ngan magkamay-ada pagtuo. Tungod hini, kaangayan nga magbasa hiya ngan mamalandong han pulong han Dios. Tumuo hini nga pulong nga iya ginbabasa, magtutdo han iya tinutuohan, ngan magbuhat han iya igintututdo. Dida hini nga iya pagtindog han komunidad, iya igpapahamtang nga an sentro han kinabuhi han bungto, amo an santos nga Eukaristia. An Eukaristia daw sugad hin ira batak han balaod. Waray iba nga panigamnan nga nabubuhi hiya dida han pulong han Dios, kundi an ira pagisiroserbi, an ira pagiparupamusa han ira mga tiil. Ha lain nga pulong, an ira paghihigugmaay. An susgaranan hini nga paghihigugmaay, amo an santos nga Eukaristia. Sanglit iya hingyap nga an bug-os nga bungto nga iya ginaataman mahimo nga Eukaristiyanhon nga bungto, usa nga buhi nga halad ngadto sa Dios. Kay an iya kinabuhi ug an kinabuhi han mga tawo usa man nga buhi nga halad ngadto han Dios, ini ngahaw nga iya kinabuhi mahihimo nga ebanghelyo ngadto han mga tawo nga waray pagtuo kan Cristo. Dida han iya kinabuhi, iya ginpapahayag an ebanghelyo ni Cristo. Sanglit dida hini nga aton pagsaksi ug pagsaurog hini nga ordinasyon, igampo ta nga hi Arthur, pinaagi han bulig han Espiritu han Ginoo, nga makakab-ot hiya hini nga ladawan han padianon nga pagkapadi. Alayon pagkabakdaw. Mga kabugtoan, basi maandam kita hin pagsaurog han misteryo han gugma ni Cristo, igtugan ta an aton mga sala, ngan pangaro kita sa Dios hin pasaylo ug hin kabakod ha kasingkasing. Nagtutugan ako ha Magarahom nga Dios, ug ha iyo akon kabugtoan, kay nakasala ako ha hunahuna, pulong, buhat ug papasibaya. Tungod han akon sala, han akon sala, han akon dako nga sala. Sanglit nangangamay-a ako kan Santa Maria Birhen, han mga anghel ug mga santos, ug ha iyo akon kabugtoan, nga igampo ako niyo ha aton Ginoo nga Dios. Kaluoyan kita han Magarahom nga Dios, pasayloon an aton mga sala, dad-on kita niya ngadto han kinabuhi nga dayon. Himaya sa Dios sa kahitasan. Himaya sa Dios sa kahitasan, ug ha tuna kalinaw han mga tawo nga maupay kaburuton. Gindadayaw ka namon, ginmamahal ka namon. Mag-ampo kita. Mahigugmaon nga Amay, ginpili mo an imo Anak, si Jesu-Cristo, nga waray katapusan nga labaw nga padi. Tugway adton imo mga pinili nga makabulig hin pagpahayag han imo pulong ug pagsalig-urog han mga sakramento. Buligi hira hin pagkamatinumanon han mga buruhaton ug katungdanan nga ira kinarawat. Pinangangaro namon ini pinaagi han amon Ginoo Jesu-Cristo, imo Anak, nga upod ha imo ug han Espiritu Santo, buhi ug nagahadi, Dios sa dayon nga mga katuigan. Yana, igpapahayag an pulong han Dios, kanay sentro amo hi Cristo nga aada hini nga pulong. Pamati kita ngatanan, basi tumubo kita dida han pagtuo ug pagsunod ha iya. Dida hini nga syahan nga barasahon, sugad dida han awit han surugoon han Ginoo, hini ngahaw nga libro ni Isaias, tinatan-aw han manaragna an iya misyon ha kinabuhi. Ini nga misyon amo an paginsurugoon han Ginoo. Dida hini nga misyon, iya pagdadad-on an maupay nga sumat ha katalwasan han mga ginbihag nga mga Hudiyo ha Babilonia, ngan igpapahayag an tuig han Hubileo, diin paparaon an mga utang ug bubuhion an mga uripon. An Dios magahatag ha iya hin lamrag ug kusog ha pagdihog han Espiritu. Ha bag-o nga ginsaaran, nakakahatag ini nga mga pulong ni Isaias hin impluwensya dida han kan Jesus pagsabot han iya kalugaringon nga misyon. Pamatii ta an syahan nga barasahon. Pagbasa tikang han basahan ni Isaias. Aadi ha akon an Espiritu han Ginoo nga Dios. Ginpili ngan ginsugo ako niya hin pagdara hin maupay nga sumat ngadto han mga kablas, hin pagtambal han mga masurub-on, hin pagpahibaro hin katalwasan ngadto han mga bihag, ngan hin kagawasan ngadto hadton mga priso. Ginsugo ako niya hin pagsangyaw nga inabot na an panahon nga tatalwason han Ginoo an iya mga tawo ngan piperdihon an ira mga kaaway. Ginsugo ako niya hin pagliaw han ngatanan nga mabidoon, paghatag ngadto hadton mga mabidoon didto ha Sion hin rayhak ug kalipay nga liwan hin kabidoan, hin usa nga kanta hin pagdayaw nga liwan hin kabido. An pulong han Ginoo. Isang pusong tapat sa aking likhain, O Panginoon. Isang pusong tapat sa aking likhain, Espiritu mo ang pagpariin. Isang pusong tapat sa aking likhain, O Panginoon. Ang dulot na galak ng iyong pagligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat kung magagayon na aking tuturuang sa'yo lumapit ang makasalanan. Isang pusong tapat sa aking likhain, O Panginoon. Hindi mo nais ang mga paghandog sa haing sinunog. Di ka nalulugod, ang handog ko, Diyos, na karapat-dapat ay ang pakumbabang pusong tapat. Isang pusong tapat sa aking likhain, O Panginoon. Isang pusong tapat sa aking likhain, O Panginoon. Dida hini nga ikaduha nga barasahon kan Pablo iginduduon nga an iya pagkasurugoon o pagkaapostol diri natikang hin iya kalugaringon nga tinguha, kundi tikang gud la han kaluoy han Dios. Sanglit waray niya iba nga katuyoanan, kundi an pagwali kan Cristo. Ha luyo han iya tawhanon nga kamaluya, kamakugnot sugad hin daba nga kalot, kan Cristo hiya ginhimo nga surugoon para han mga tawo, basi pinaagi han iya makagbuhat an gahom han Dios. Pamatii ta an ikaduha nga barasahon. Barasahon tikang han ikaduha nga surat ni San Pablo ha mga taga-Corinto. Iginhatag ha amon ini nga pag-alagad tungod han kaluoy han Dios. Sanglit, diri kami nahuhulop. Iginsalikway namon an ngatanan nga tinago ngan makaarawod nga mga buhat. Diri kami naglilimbong ngan diri namon linulubag an pulong han Dios. Nag-uukoy kami ha atubangan han Dios, dida han hingpit nga kapawa han kamatuoran. Ngan amon gintatalinghuha nga an mga tawo diri makagsuson ha amon. Diri kami nagwawali han amon kalugaringon. Hi Cristo an amon ginwawali. Ngan kami ngahaw, sugad hin iyo mga surugoon tungod kan Jesus. An Dios nga nagsiring, "Masilaw an kapawa ha aton mga kasingkasing, paghatag ha aton ha kapawa han pagkilala han himaya han Dios nga nasilaw ha bayhon ni Cristo. Kundi sugad kami hin mga daba nga may-ada hini nga espirituhanon nga manggad, pagpakita nga diri amon an gilalabawi nga gahom, kundi kanan Dios. An pulong han Ginoo. Dida hiton kalibutanon nga pagtagad hiton mga tawo, adton mga punoan nagamit han ira gahom, ngan ginhahangad hira han katawhan. Damo ha ira iton inuuhaw ug nahuhubog hin gahom. Nasiring hi Jesus nga diri angay ini mahitabo hadton iya mga tinubyanan. Kinahanglan adton mga sumurunod ni Jesus magin lider pinaagi han pagsunod han iya kinabuhi. Kinabuhi hin usa nga surugoon ug uripon han ngatanan. An estilo han pagin lider ha pag-ataman han kadam-an, pinasisikad dida han susbaranan han kan Cristo kamatayon, nga usa nga halad ha pagtubos han ngatanan. Tungod han aton pagtahod, mag-aandam kita pamati hini nga kan Cristo mensahe, pinaagi han pagkanta han Alleluia, ngan matukdaw kita, alayon pagkabakdaw. An Ginoo maada ha iyo. Pagbasa tikang han Santos nga Ebanghelyo sumala kan San Mateo. Sanglit gintirok ni Jesus hira ngatanan ngan ginsiring, "Maaram kamo nga an mga punoan han mga pagano may gahom han ira mga tawo, ngan an ira mga pangulo naghahadi ha ira. Kundi diri ini amo an paagi nga angay niyo pagsundon. Kon may usa ha iyo nga karuyag magin labaw, kinahanglan magin surugoon hiya han iba. Ngan kon may usa ha iyo nga karuyag magin gilalabawi, kinahanglan magin uripon hiya niyo. Sugad han Anak han Tawo nga waray kumanhi hin pagpaataman, kundi hin paghatag han iya kinabuhi para han pagtubos hin damo nga mga tawo." An maupay nga sumat han aton katalwasan. Aton yana masasaksihan an tinikangan han pagsalin-urog han pag-orden han pagkapadi. Tatawagon ni Reverend Father Lex Jeram Amboy, Spiritual Director han Nativity of Our Lady College Seminary, nga ini nga kandidato hin pagkapadi ha pagtigaman nga iginggagahin hiya tikang han Kristohanon nga katilingban ngada hin bag-o nga kinabuhi ug buruhaton dida han singbahan. Dumaraon ha atubangan han talahuron nga obispo adton tikarawat han orden han pagkapadi. Reberendo Arthur Adrian Chavarria Afable. Aadi ako. Ipapahayag ni Reverend Father Joderic Paul Calumpiano, Rector han Seminario de Jesus Nazareno, ngan Director han Diaconal ug Pre-Diaconal Program, nga ini nga kandidato takos ug andam hin pagkarawat han orden han pagkapadi. Amon talahuron nga obispo, inaaro han santos nga iroy nga singbahan, nga ini nga amon bugto, imo pilion ngan ordenahan, basi dida han iya pagpadi, makapag-ataman hiya han katilingban. Makapagmatuod ka ba nga takos ini hiya? Katima ko pagpakianhi an bungto sa Dios ngan han karig-unan han mga pag-asoy hadton mga tinubyanan hin paghurma ha iya, makakagpamatuod ako nga takos ini hiya. Nasarig kita dida han bulig han aton Ginoo nga Dios ug kan Jesu-Cristo nga aton Manunubos. Sanglit, ipipili ko ini nga aton bugto ngada han orden han pagkapadi. Ha pagpahayag nga natangdo kita ngatanan hini nga pagpilia han aton bugto ngada han orden han pagkapadi, alayon pagbulig hin pagpakpak. An aton talahuron nga obispo magpapahayag ngada ha aton ug ngada hini nga magigin padi mahitungod han iya mga katungdanan. Pamatii ta an iya mga igpapaangbit. Mga kabugtoan ko dida kan Cristo, si Reverend Arthur makarawat yana han orden han pagkapadi. Karuyag ko nga iyo pamalandungon hin maupay an kahimtang nga iya kakarawaton dida han singbahan. Ha kamatuoran, ginhimo han Dios an iya bug-os nga bungto nga usa nga hadianon nga pagkapadi dida kan Cristo. Kundi an aton labaw nga padi, si Jesu-Cristo, natudlok liwat hin pira han iya mga sumurunod, basi magbuhat ha iya ngaran hin padianon nga pagserbisyo dida ha singbahan para han kaupayan han katawhan. An Amay nagpadara kan Cristo, ug si Cristo nagpadara han mga apostoles nganhi ha kalibutan. Pinaagi han mga apostoles ug han mga obispo nga amo an iya mga sumurunod, ginpapadayon ni Cristo an iya buhat hin ka magturutdo, padi, ug magmarangno. An mga padi, mga kabulig han mga obispo, nakakaangbit hira han pagkapadi han mga obispo, ug an ira padianon nga buruhaton, ngan ginatawag hira hin pag-ataman han kanan Dios mga katawhan. Gin-ino-ino na ini hin tikos han aton bugto nga si Reverend Arthur, ngan yana makarawat na hiya han orden han pagkapadi. Iya pagserbihan si Cristo nga magturutdo, padi ug magmarangno, pinaagi han iya pagtuman han iya buruhaton hin pagpatubo hini nga lawas ni Cristo nga amo an singbahan. Basi mahimo nga bungto sa Dios usa nga santos nga katilingban nga iya puroy-anan. Ini nga aton bugto, si Reverend Arthur, gintawag ngada hin pag-angbit han pagkapadi han mga obispo, ug ngada hin pagsubad kan Cristo nga labaw ug waray katapusan nga padi. Dida han orden han pagkapadi, mahimo hiya nga tinuod nga padi han bag-o nga ginsabutan. Basi magpahayag han ebanghelyo, magataman han bungto sa Dios, ug magsalin-urog han liturhiya, labi na an sakripisyo han Ginoo. Reverend Arthur, yana makarawat ka han orden han pagkapadi. Kinahanglan manalimbasog ka sugad han imo makakaya, hin pagtuman han imo katungdanan, hin pagtutdo ha ngaran ni Cristo, an labaw nga magturutdo. An pulong han Dios nga imo kinarawat dida ha kalipay, kinahanglan imo ipaangbit ha ngatanan nga katawhan. Pamalandunga an balaod han Dios. Tuohi an imo ginbabasa, igtutdo an imo tinutuohan, ngan buhata an imo igintututdo. Hinaot unta nga an pagturun-an nga imo igintututdo mahimo nga tinuod nga pagkaon han bungto sa Dios. Hinaot unta nga an susbaranan han imo kinabuhi magkabig hin mga sumurunod ni Cristo, basi pinaagi ha pulong ug buhat, makabulig ka pagtindog han balay han Dios nga amo an singbahan. Ha sugad nga paagi, kinahanglan imo liwat tumanon an imo katungdanan hin pagsantos han mga tawo dida han gahom ni Cristo. Ini nga imo buruhaton makakapaghingpit han espirituhanon nga halad han mga magtinuohon. Kon igupod han kan Cristo sakripisyo nga iginhahalad ha sakramento pinaagi han imo mga kamot. Kinahanglan nga maaram ka han imo ginbubuhat, ngan imo pagsundon an misteryo nga imo ginsalin-urog. Dida han pagdumdom han kamatayon ug pagkabanhaw han Ginoo, kalinguhaa nga mamatay ka ngada han sala, ngan maglakat ka dida han bag-o nga kinabuhi ni Cristo. Kon nagbubunyag ka, nagdadara ka hin mga bag-o nga kaapi ngada han bungto sa Dios. Dida han sakramento han pagpahiuli, imo ginpapasaylo an mga sala ha ngaran ni Cristo ug han simbahan. Pinaagi han pagdihog han santos nga lana, imo ginpapagaan an gin-aantos han mga magsakit, ngan imo hira ginliliaw. Dida han imo pagsalin-urog han liturhiya, ngan paghalad hin pasalamat ug pagdayaw ngadto sa Dios han bug-os nga adlaw, imo igin-aampo diri la an bungto sa Dios, kundi an bug-os nga kalibutan. Kinahanglan imo hinumduman nga ginpili ka tikang han bungto han Dios, ngan gintungdan ka hin pagbuhat para ha ira, mahitungod han diosnon nga mga butang. Sanglit, tumana an igingahin ha imo nga buruhaton ni Cristo nga padi, dida hin lus-ay nga kalipay ug gugma. Ngan siyahan atamana an mga butang nga may kalabutan kan Cristo, san-o an imo kalugaringon. Ha katapusan, kay maaram ka man nga naangbit ka han buruhaton ni Cristo, an ulo ug magmarangno han simbahan, ug nga nahiusa ka han obispo nga nag-aalagad ka ha iya. Patalinguhaa nga ngatanan nga magtinuohon mahimo nga usa gud la nga panimalay, nga imo hira pag-unhan ngadto han Dios nga Amay, pinaagi kan Cristo ug dida han Espiritu Santo. Ngan ayaw gud hingalimti an susbaranan han maupay nga magmarangno, nga kinanhi diri hin pagpaataman, kundi hin pag-ataman, ngan hin pagbiling ug pagtalwas hadton mga nawawara. Dida hini nga pagsusi han aton talahuron nga obispo, ipapahayag hin dayag han aton kandidato han pagkapadi an iya katuyoanan ug an iya kaandam hin pagkarawat han mga katungdanan han mga padianon nga buruhaton. Reverend Arthur, san-o ka kumarawat han orden han pagkapadi, kinahanglan imo ipapahayag ha atubangan han mga tawo an imo kaburut-on hin pagkarawat han mga katungdanan han pagkapadi. Binuligan han Espiritu Santo, buot ka ba magtuman hin waray paglisa han mga buruhaton han pagkapadi, dida han imo mabut-anon nga pagkabuburulig han obispo ha pag-ataman han panon han Ginoo? Oo, buot ako. Buot ka ba magsalin-urog han mga misteryo ni Cristo, dida hin matinumanon ug tuptop nga pagbuhat, sumala han nababatasan han simbahan, ha paghimaya han Dios ug ha pagsantos han bungto ni Cristo? Oo, buot ako. Buot ka ba magtuman han buruhaton nga nahidadabi han pulong han Dios, dida hin takos ug mabinut-anon nga pagbuhat, magpahayag han ebanghelyo, ngan maghatag hin kasayuran han Katoliko nga pagtuo? Oo, buot ako. Buot ka ba maghalad ngadto sa Dios han imo kinabuhi para han katalwasan han iya mga tawo? Ngan buot ka ba mahiusa hin suok kaupay ha ngatanan nga adlaw kan Cristo, an labaw nga padi, nga naghalad tungod ha aton han iya kalugaringon, nga usa nga hingpit nga unong ngadto han Amay? Oo, buot ako, binuligan han Dios. An orden han pagkapadi, usa la nga pakaangbit han pagkapadi han obispo. Sanglit diri mahihimo nga mabulag an padi han iya obispo. Tungod hini, magsasaad an kandidato hin pagsugot ha iya ug an masunod nga mga obispo nga magdudumara han dioceses. Reverend Arthur, nagasaad ka ba hin pagtahod ug pagsugot ha akon ug hadton mga tisunod ha akon? Oo, nagsasaad ako. Paghingpiton unta han Dios an maupay nga buhat nga iya gintikangan dida ha imo. Amen. Alayon pagkabakdaw. Masangpit kita han bulig ni Maria ug han mga santos, sugad man han bulig han Ginoo, basi matagan ini nga kandidato han langitnon nga panabang dida han iya pagkulob. Aton makikita an tigaman han kamatayon ug an solemne nga pag-ampo. Mga hinigugma ko nga mga kabugtoan, mag-ampo kita, basi han Makagarahom an langitnon nga mga upa, ngada hini nga iya surugoon si Reverend Arthur nga iya ginpili hin pagkapadi. Alayon pagkaluhod. San Lorenzo, Santa Perpetua, ug Santa Felicidad. Santa Agnes, San Gregorio, San Agustin, San Atanasio, San Basilio, San Martin, San Ildefonso, San Benito, San Francisco de Assis, ug Santo Domingo. Igampo niyo kami. San Francisco Javier. Igampo mo kami. San Juan Vianney. Igampo mo kami. San Carlos Borromeo. Igampo mo kami. Santa Catalina. Igampo mo kami. Santa Teresa. Igampo mo kami. San Juan Paulo II. Igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Igampo mo kami. San Pedro Calungsod. Igampo mo kami. San Judas Tadeo. Igampo mo kami. San Juan de la Cruz. Igampo mo kami. Ngatanan nga mga santos ha langit. Igampo niyo kami. Ginoo Jesus, maluoy ka. Ginoo Jesus, maluoy ka. Talwasa kami ha ngatanan nga karat-an. Ginoo Jesus, maluoy ka. Talwasa kami ha ngatanan nga mga sala. Ginoo Jesus, maluoy ka. Talwasa kami ha dayon nga kamatayon. Ginoo Jesus, maluoy ka. Pinaagi han imo katawo. Ginoo Jesus, maluoy ka. Pinaagi han imo kamatay ug pagkabanhaw tungod ha amon. Ginoo Jesus, maluoy ka. Pinaagi han imo paghatag han Santos nga Espiritu. Ginoo Jesus, maluoy ka. Pag-iya iyo gatamana an imo mga pinili. Ginoo Jesus, maluoy ka. Cristo, pamatia kami. Pamatia kami. Cristo, dungga kami han amon mga pangamuyo. Ginoo namon nga Dios, dungga kami ngan igubo nganhi hinin imo surugoon an bendisyon han Espiritu Santo, ngan an grasya ug gahom han pagkapadi ha imo atubangan. Amon ginahalad ini hiya hin pagkarawat han orden han pagkapadi. Rigona hiya pinaagi han imo gugma nga waray paglubad. Pinangangaro namon ini ha ngaran ni Cristo nga Ginoo. Alayon pagkabakdaw. Mabalhin kita han mahidungdanon kaupay nga bahin han pag-orden. Igpapadapat han tinahod nga obispo an iya mga kamot ngada han kandidato han pagkapadi ha pagladawan han pagdapat han Espiritu Santo, paghatag han awtoridad ug katungdanan. Ini nga buruhaton upod han pagkonsagra amo an unayan han ordinasyon. Sanglit an obispo la hini an magbubuhat. Kon di katima han obispo, ipapadapat liwat han mga kapadian an ira mga kamot ngada han ginhihimo nga padi ha pagladawan han ira pagkarawat, pakig-usa, ug pakigbugto. Dinhi aton makikita an mga panigamnan nga ini nga kandidato makakasulod na ngada hin bag-o nga orden dida han Kristiyano nga komunidad. An masunod, amo an kanan obispo pag-ampo han pagkonsagra hini nga kandidato. Pinaagi hini nga porma han sakramento, ginhihingpit niya an pag-orden han pagkapadi. Sanglit ura-ura liwat ini hin kamahinungdanon nga bahin han pag-orden. Mag-aampo an obispo ngadto han Amay nga tagan ini nga kandidato ha kaudnganan han pagkapadi. Bag-uon hiya han Espiritu han Dios, magmatinumanon hiya han mga buruhaton ngan magin susbaranad han katawhan han maupay nga panggawi. Draw near, O Lord, Holy Father, Almighty and Eternal God, Author of human dignity. It is you who apportion all graces. Through you everything progresses, and through you all things are made to stand firm. To form a priestly people, you appoint ministers of Christ your Son by the power of the Holy Spirit, arranging them in different orders. Already in the earlier covenant, offices arose, established through mystical rites. When you set Moses and Aaron over your people to govern and sanctify them, you chose men next in rank and dignity to accompany them and assist them in their task. So too, in the desert, you implanted the spirit of Moses in the hearts of 70 wise men, and with their help, he ruled your people with greater ease. So also upon the sons of Aaron, you poured an abundant share of their father's plenty, that the number of the priests prescribed by the law might be sufficient for the sacrifices of the tabernacle, which were a shadow of the good things to come. But in the last days, Holy Father, you sent your Son into the world, Jesus, who is apostle and high priest of our confession. Through the Holy Spirit, he offered himself to you as a spotless victim, and he made his of the priesthood. Renew deep within him the spirit of holiness. May he henceforth possess this office which comes from you, O God, and is next in the rank to the office of bishop. And by the example of their manner of life, may he instill right conduct. May he be worthy co-worker with our order, so that by his preaching and through the grace of the Holy Spirit, the words of the gospel may bear fruit in human hearts and reach even to the ends of the earth. Together with us, may he be faithful steward of your mysteries, so that your people may be renewed in the waters of rebirth and nourished from your altar, so that sinners may be reconciled and the sick raised up. May he be joined with us, Lord, in imploring your mercy for the people entrusted to his care and for all the world. And so, may the full number of the nations gathered together in Christ be transformed into your one people and made perfect in your kingdom. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Alayon pamuruko. An aton bag-o nga padi, magsusul-ot yana han padianon nga bestida, ha pagpahayag nga apin na hiya hin lain nga orden dida han aton katilingban. Amo ini an hinungdan nga usa ngahaw nga padi an magsusul-ot ha iya, kay may-ada na niya mga bag-o nga kabugtoan. An kasulya amo an tigaman han opisyal nga bestida han padi, kon hiya natukdaw ha butnga han mga tawo ha atubangan han Dios. Ug an estola nagtitigaman han padianon nga gahom. An kapadian nga mabulig pagsuklob han bestida han pagkapadi amo ra hi Reverend Father John Michael Gadicho, team moderator han Nativity of Our Lady Cathedral Parish, ug Reverend Father Cyril Caliba, membro han team ministry han San Joaquin Parish. An kamot amo an bahin han lawas nga ginagamit pagkapot han gisasantosi nga lawas ni Cristo ug han kopa, ngan han pagtungod han mga sakramento. Sanglit, pagdidihugan ini han talahuron nga obispo han santos nga krisma, ha pagpahayag nga tikang yana, igingagahin na ini nga mga kamot han bag-o nga padi para han padianon nga buruhaton ha pagsantos han bungto sa Dios. An Dios Amay nagdihog han aton Ginoo Jesu-Cristo pinaagi han gahom han Espiritu Santo. Panalipdan ka unta ni Jesus, basi magsantos ka han Kristohanon nga bungto, ngan maghalad ka hin sakripisyo ngadto han Dios. An masunod, amo an pagkarawat han mga upa han bungto han Dios, an patena ug kalis, nga amo an burutangan han lawas ug dugo ni Jesu-Cristo. Ihahatag ini han tinahod nga obispo ngan han bag-o nga padi, upod an katogonanan nga igsubay an iya kinabuhi han sakripisyo nga iya ginahalad. Father Arthur, karawata tikang han santos nga bungto han Dios an mga upa nga imo igahalad ha iya. Kinahanglan nga maaram ka han imo gibubuhat ngan pagsubad han misteryo nga imo ginsalin-urog. Pag-ukoy hin kinabuhi nga natukma han misteryo han krus han Ginoo. Aton yana masasaksihan an pagpakita han kalinaw han Ginoo. Amo ini an katapusan nga bahin han kanan bag-o nga padi pag-api han komunidad nga iya pakikiusahan, an komunidad han kapadian. Ha pagpakita an tigaman han pagkaurusa han kapadian han dioceses, upod na an bag-o nga gin-ordenan, ha ilarom han amaynon nga panimangno han obispo, ipapakita yana nira an tigaman han kalinaw. Pag-uunhan ini han obispo ug susundan han mga kapadian. Ira ini ihahatag ngada han bag-o nga padi, ha pagtigaman liwat han ira pagkarawat ha iya ngada han bag-o nga komunidad. Paring Pilipino, tinawag ng Diyos, ayang ang daing ay lubos, ikaw ang larawan. Ibigay ng puso, buong-buo, di kulang at hustong-husto. Paring Pilipino, tapang taglay mo, nakikilala mo ang tupa sa lobo, ikaw ang pananggalang sa talim ng kasalanan. Salita ng Diyos at panalangin ang sandata mo. Ikaw ang biyaya ng Diyos sa sambayanan. Ikaw ang awit sa dapit ng piling matindi. sa talim ng kasalanan. Salita ng Diyos ang panalangin, ang sandata mo. Paring Pilipino, tapang taglay mo, nakikilala ang tupa sa lobo, ikaw ang pananggalang sa talim ng kasalanan. Salita ng Diyos at panalangin ang sandata mo. Ikaw ang biyaya ng Diyos sa sambayanan. Ikaw ang awit sa langit ng Birheng Matimtiman. Ikaw ang liwanag kung madilim man ang buwan. Ika'y Pilipino, ikaw ay pari. Ika'y Pilipino, isang pari ni Kristo. Ikaw ang biyaya ng Diyos sa sambayanan. Ikaw ang awit sa labi ng Birheng Matimtiman. Ikaw ang liwanag kung madilim man ang buwan. Ika'y Pilipino, ikaw ay pari. Ika'y Pilipino, isang pari ni Kristo. Tungod nga human na kita manmati ug mamalandong han pulong han Dios, ngan magsaksi han pag-ordine kan Reberendo Padre Arthur Adrian Chavarria Afable, mabalhin na kita ngada han ikaupat nga bahin han liturhiya, amo an pagsalin-urog han hinumduman nga kan Cristo gintukod han urhi nga panihapon, nga waray iba kundi an liturhiya han Eukaristia. Dinhi nagkakatitiro kita basi kumarawat han upa han kan Cristo lawas ug dugo, basi mabag-o an aton pagtuo ug kinabuhi. Titikangan ta ini han pagdara han mga upa. Mga kabugtoan, pag-ampo kamo nga ini nga aton halad karawaton han Dios Amay makagarahom han ngatanan. Makagarahom nga Amay, dida han imo kaladnganan hin pagtalwas, nagpili ka hin kapadian, basi mag-ataman hira ha imo mga tawo, dida han imo santos nga mga altar. Pinaagi han gahom hini nga sakramento, dayuday makalipay unta ha imo an ira padianon nga buruhaton, ngan makahatag unta hin kaupayan ngada han imo singbahan. Pinangangaro namon ini ha ngaran ni Cristo nga Ginoo. An Ginoo mada ha iyo. Bayawa an iyo mga kasingkasing. Magpasalamat kita han Ginoo naton nga Dios. Tinuod nga angay ug matadong, amon katungdanan ug nakakabulig han amon katalwasan nga dayon, nga ha dayuday ug bisan diin, magpasalamat kami ha imo, makagarahom nga Ginoo, gisasantosi nga Amay, waray katapusan nga Dios, pinaagi kan Jesu-Cristo nga amon Ginoo. Pinaagi han gahom han Espiritu Santo, gindihugan mo an imo bugto nga Anak, nga labaw nga padi han bag-o ug waray pagkapapas nga ginsaaran. Dida han imo kinaadman ug gugma, imo ginlarang ngan imo usa ug amo gud la nga pagkapadi magpadayon dida han imo singbahan. Naghatag hi Cristo hin hadianon nga pagkapadi ha iya bungto. Ug tikang hini nga bungto ngan tungod hin paghigugma, nagpili hiya hin mga tawo nga iya gintubyanan han mga santos nga buruhaton, pinaagi han pag-orden han pagkapadi. Ini hira amo an iya gintawag han pagbag-o han sakripisyo, ha pagtalwas han katawhan dida han iya ngaran, dida hin pag-andam han sasaro han Pasko para han imo mga anak. Ini hira amo an iya gintawag hin mahigugmaon nga pag-una han iya santos nga bungto. An magpapakaon ha ira pinaagi han imo pulong, ngan an magpapakusog pinaagi han mga sakramento, dida han pagtubyan han ira kinabuhi tungod ha amon, ug tungod han katalwasan han ira mga kabugtoan, hira liwat an magtatalinguha nga maging ladawan ni Cristo nga haw. Ug dayuday maghatag ha imo hin dungog, pinaagi han ira mailubon nga pagsaksi han pagtuo ug paghigugma. Upod han mga anghel ug mga santos sa langit, nagdadayaw kami han imo himaya, hin waray hunong nga pagsiring. Hosanna, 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 ha kaitaasan, ha kaitaasan. Santos ka gayod, Ginoo, burabod han ngatanan nga kahingpitan. Sanglit nangamuyo kami ha imo, nga ipalusad mo an imo Espiritu, basi yasantoson ini nga mga hahalad, ngan tungod ha amon, mahimo unta nga lawas ug dugo ni Jesu-Cristo, nga amon Ginoo. San-o niya itubyan ha kamatayon an iya kalugaringon, kinuha hiya hin tinapay, ug nagpasalamat ha imo. Iya ginpinit-pinit, ug inihatag han iya mga tinun-an ngan siniring, Karawata niyo, ug kaon kamo ngatanan hini, kay amo ini an akon lawas, nga igahalad tungod ha iyo. Kahuman han panihapon, iya kinuha an irimnan, ug nagpasalamat liwat ha imo. Inihatag niya han iya mga tinun-an ngan siniring, Karawata niyo, ug inom kamo ngatanan hini, kay amo ini an irimnan han akon dugo, an dugo han bag-o ug waray pagkapapas nga ginsaaran, nga igula tungod ha iyo ug han ngatanan nga mga tawo, basi igpasaylo an mga sala. Buhata ini niyo nga hinumduman ha akon. Igtugan ta an misteryo han pagtuo. Kon nakaon kami hini nga tinapay, ngan nainom hini nga irimnan, ginpapasangyaw namon an imo kamatayon, Ginoo Jesu-Cristo, tubtob an imo pagbalik nga mahimayaon. Ha pagdumdom han iya kamatayon ug pagkabanhaw, amon iginhalad ha imo, Ginoo, ini nga tinapay han kinabuhi ug irimnan han katalwasan. Pagpasalamat ha imo, kay ginpakatakos mo kami hin pag-atubang ug pag-ataman ha imo. Nangangamuyo kami ha imo, nga kami ngatanan nga mapalawas ug dugo ni Cristo, magkaurusa han agi han gahom han Espiritu Santo. Ginoo, hinumdumi an imo simbahan ha bug-os nga kalibutan, ug hingpita hiya dida ha paghigugmaay, upod kan Francisco amon Papa, ug kan Crispin amon Obispo, ug an ngatanan nga kinarawat han sakramento han pag-orden. Hinumdumi liwat an amon kabugtoan, nga pinahuway na puno hin paglaom nga hira mababanhaw. Dad-a hira ug han ngatanan nga mga minatay, ngada han kapawa han imo puroy-anan. Kaluoyi kami ngatanan, basi matakos kami makaangbit han kinabuhi nga dayon. Upod kan Maria, Birhen han Iroy sa Dios, an baraan nga Jose iya esposo, an mga apostoles, ug han ngatanan nga nagtutuman han imo kaburut-on ha ngatanan nga katuigan, itugot nga maghimaya, magdayeg kami ha imo pinaagi kan Jesucristo nga imo Anak. Pinaagi ha iya, dida ha iya, upod ha iya, dida han pagkausa han Espiritu Santo, ha imo an ngatanan nga himaya ug pagdayeg, makagarahom nga Amay, ha dayon nga mga katuigan. Dida kan Cristo, pinangako kita, yana kay mga anak man kita han Dios, ayaw kita pag-alang hin pagsiring. Nangangamuyo kami, Ginoo, nga bawion mo kami ha ngatanan nga karat-an. Tagi kami hin kalinaw hini nga mga adlaw, basi pinaagi han panabang han imo kamaluluy-on, matalwas kami han sala ha ngatanan nga takna, ngan magawas man liwat kami ha ngatanan nga kasamukan, samtang puno hin paglaom, namumulat kami han pag-abot ni Jesu-Cristo nga amon Manunubos. Ginoo Jesu-Cristo, nagsiring ka han imo mga apostol, "An kamurayaw ibibilin ko ha iyo, an akon kamurayaw ihahatag ko ha iyo." Ayaw usahay pagkulawi an amon mga sala, kundi an pagtuo han imo simbahan, ug sumala han imo kaburut-on, ihatag ha amon an kamurayaw pagkaurusa, ikaw nga buhi ug naghahadi ha dayon nga mga katuigan. An kamurayaw han Ginoo dayuday maada ha iyo. Yana ipakita ta an kamurayaw ni Cristo, naghahadi dinhi ha aton. Peace be with you. Peace be with you. Ini an Kordero han Dios nga nagkukuha han mga sala han kalibutan, baraan an gintatawag ngada han iya sasaro. Ginoo, diri ako sin pagkarawat ha imo, kundi pagluwasa hin pulong ngan mag-uupay. Mag-ampo kita. O Dios, amon Amay, ini nga sakripisyo nga amon ginhalad ug kinarawat, makahatag unta hin kinabuhi ngada han imo kapadian ug han ngatanan nga katawhan. Dayuday mahiusa unta hira ha imo pinaagi han gugma nga waray paglubad, ngan mahimo unta hira nga api han imo langitnon nga panimalay. Pinangangaro namon ini ha ngaran ni Cristo nga Ginoo. Alayon pamuruko. Pamatii ta an bag-o nga padi han iya mga pulong hin pagpasalamat. Maupay nga aga ha iyo ngatanan. Di pa maaram kon ano pala itatak. Iton kalipay nga an hingyap natuman na yana nga adlaw. Pero diri ini amo iton katapusan, kundi amo pala ini iton katinikangan. Iton katinikangan hiton ministry, hiton pagkapadi. Pero diri ako ini nadangat nganhi, kundi diri tungod hin mga tawo nga binulig, nag-alalay ha akon nga dumangat hini yana dinhi yana nga adlaw. Sanglit, syahan han ngatanan, karuyag ko magpasalamat han aton makagarahom nga Dios tungod han iya paghigugma, kaluoy, ug pagpaid, nga bisan ha luyo han diri pagintakos, iya la gihapon gintawag nga iya magin padi. Karuyag ko gihapon magpasalamat han aton mahal nga Iroy, kan San Jose, han ira mga panabang hin paggiya gihapon ha akon. Karuyag ko gihapon magpasalamat han mga tawo nga binulig hin pagporma ha akon. Maaram iton Dios hiton iyo kamahinatagon, ngan hiya iton magbabalos hiton iyo kamaupay, hiya iton magbabalos han iyo mga mag-upay nga buhat. Di, may-ada ko man mahingalimtan, diri ko ito po tinuyo, no? Maaram iton Dios kon hin-o kamo, maaram iton Dios han iyo mga ginbulig. An Dios an magbalos han iyo pagkamaupay. Damo nga salamat han aton talahuron nga obispo, Bishop Crispin Varquez, tungod han imo amaynon nga paggiya ngan panginano ha akon. Bishop, damo po nga salamat. Damo po liwat nga salamat han ngatanan nga kapadian han Diocese han Borongan, Reverend Monsignore, Reverend Fathers, damo nga salamat han padayon nga suporta ngan pangadi. Fathers, damo po nga salamat ha iyo. Papasalamat liwat ako han mga religious communities, no, magdurudilain nga religious communities nga anhi yana, bisan aton waray makakanhi, damo nga salamat gihapon ha iyo. Kan Father Odic, damo nga salamat. Hiya iton naggigiya ha amon, hiya naggiya ha amon hin pira ka bulan. Kan Father Leroy gihap nga naggiya ha amon han amon pre-diaconal program. Hi Father Odic an naggiya ha amon han amon diaconal program. Hi Father Odic yana iton director hiton diaconal program hiton aton dioceses. Father Odic, damo po nga salamat. Kan Father Biboy, an amon retreat master, retreat facilitator. Kan Father Edmel, nga nag-layout han invitation. Kan Father Bernard, nga amon nanguna pag-assist hini nga pagsag-inurog hini nga liturhiya. Damo gihap nga salamat kan Tatay Lesme nga pirmi la may mga sagdon kada pagbibisita ko ngadto. Ini gihapon nga kalis nga ginamit ta yana han Santos nga Misa, iya ini hatag. Nangangaro la hiya hin dispensa nga waray hiya pakakanhi tungod hiton iya mga pinangangabat, no? Nangangaro hin dispensa nga waray hiya pakakanhi. Anyway, Tatay Lesme, damo nga salamat. Nagpapasalamat liwat ako han akon mga naging parish priest dinhi ha Borongan. Damo gihapon nga salamat han mga teachers, mga professors, ngan formators, han faculty and staff, han nakadto pa ako ha Palo, dinhi gihapon dinhi ha Borongan, ha Pilot Elementary School, ha Seminario de Jesus Nazareno, Saint Mary's College, Nativity of Our Lady College Seminary, ngan Saint John the Evangelist School of Theology. Nagpapasalamat ako ha ira. Han akon mga classmates han elementary, classmates ha SJN, mga classmates ha NLCS, SMC, ngan mga kabatch didto ha Saint John the Evangelist School of Theology, damo nga salamat gihapon ha iyo. Salamat liwat han amon mga kasangkayan, han akon naging apostolate areas, didto han akon mga apostolate assignments. Nagpapasalamat liwat ako han mga binulig han akon pag-eskwela, labi na an akon mga benefactors. Han Mother Butlers Mission Guild, han iyo pagpahuram han vestments, han pangandam hini nga mga vestments nga ginamit han aton mga kapadian yana, damo po nga salamat. Kan Mana Norma ngan Mana Martina, han pagpahuram han pipira nga mga gamit dinhi hini nga aton santos nga misa. Kan Kuya Rene, han pag-arrange han mga bukad, damo nga salamat. Han Parish Youth Ministry han Borongan, an aton Parish Media Apostolate na pinangungunahan ni Katkat, damo nga salamat ha iyo. Salamat gihapon han aton servers yana, an aton high school seminarians, han Seminario de Jesus Nazareno, ngan an akon mga kabugtoan dida han Borongan Major Seminarians Organization. Han aton mga seminarista nga aada yana hiton pre-diaconal program, kan Brother JJ, kan Brother Jeffrey, kan Brother Dirk, kan Brother Neil, damo nga salamat, Blanos. Damo gihapon nga salamat han aton parish choir, han panguna han pagkanta. Damo gihapon nga salamat han Father Eman nga amo nagtutdo hini ha ira. Damo po nga salamat ha iyo. Han mga nagburublig paglinis han aton simbahan, damo nga salamat. Han aton mga commentators, han aton commentator, readers, ngan psalmist, official photographers, damo nga salamat. Han aton catering services, Ate Niay ngan Ate Nita, han mga nag-officiate han basketball game kakulop, damo nga salamat ha iyo ngatanan. Han mga kofradiyas dinhi han parokya, han iyo financial nga bulig, damo po nga salamat ha iyo. Han akon mga prayer warriors, mga nag-aampo para ha akon, ug nag-aampo para han tanan nga kapadian, damo po nga salamat ha iyo. Han LGU family dinhi ha Borongan, nga pinangungunahan han aton mayor, Mayor Dayan Agda, damo po nga salamat. Upod na gihapon an akon pagpasalamat han aton mga taga-traffic. Han akon mga kaurupdan ngan kasangkayan nga waray pakakanhi physically, pero nagkukulaw hini nga live stream, damo nga salamat ha iyo. Damo gihapon nga salamat han aton parish team ministry yana dinhi ha Borongan nga pinangungunahan ni Father Mike. Damo po nga salamat ha iyo. Nagpapasalamat liwat ako han mga kapapturan nga aanhi yana, both father and mother side. Han mga kabugtoan ni Mama ngan Papa, damo nga salamat ha iyo. Ngan espesyal nga pagpasalamat, karuyag ko ipaabot an akon pagpasalamat, syahan ngada han akon biological family, ngada kan Mama, kan Papa, kan Jingjing, ngada kan Dindin, damo nga salamat ha iyo. Ug an pamilya nga nanimangno ha akon han nakadto pa ako ha Palo, kan Tatay, kan Nanay, kan Mana Dindi, kan Ate Esil, kan Kuya Arnel, kan Ate Agnes, Kuya Noni, ngan Ate Belia, ug an ira mga pamilya, damo nga salamat ha iyo. Damo gihap nga salamat han nagpaangbit han ira hiagi, talento ngan kusog para maging mahinungdanon ini nga selebrasyon yana. An mga kinadto ha balay, paghatag han ira bulig, di ko na kamo pag-uusa-usahon, damo po nga salamat ha iyo. Damo nga salamat ha iyo ngatanan nga kinanhi yana. Kon may man nahingalimtan, diri ko po iton tinutuyo. Siring ko pa kanina, maaram iton Dios han iyo mga bulig. An Dios na la an magbalos han iyo kamaupay. Damo nga salamat ha iyo. May-ada naton gutiay nga sasaro didto ha Saint Mary's College Gym nga aton pagsasaroan. Alangan kahuman na la hiton misa, pwede dumiretso ngadto. Ngan an akon Thanksgiving Mass in pagbubuhaton niyan hiton alas 5:15 hiton kulop dinhi ha katedral. Otro, damo po nga salamat ha iyo ngatanan. Ug yana, mamamati kita han aton Chancellor han Diocese, Reverend Father Edmel Raagas, pagbasa han bag-o nga appointment letter han aton bag-o nga padi. Babasahon ko an surat han aton Senior Obispo ngada han aton bag-o nga padi, hi Father Arthur, ha pagpadara ha iya ngada han iya syahan nga assignment. Diocese of Borongan, Borongan City, Eastern Samar, Philippines. Appointment. By virtue of the faculty vested in me by Canon 157, I, by the grace of God and favor of the Apostolic See, Bishop of Borongan, hereby appoint you, Father Arthur Adrian C. Afable, as spiritual director of the Seminario de Jesus Nazareno at Campisao, Borongan City, Eastern Samar. Your function will be such as determined by the Code of Canon Law, Book 2, Title 3, Chapter 1, by the Chapter of Priestly Formation in the Philippines, and by the statutes of the aforesaid seminary. This appointment shall take effect on November 30, 2021, and shall be valid until my revocation or my successor's revocation. Given this 29th day of November 2021 at the Chancery Office of the Diocese of Borongan. Signed, His Excellency, Most Reverend Crispin Barrete Varquez, Bishop of Borongan, by mandate of His Excellency, the Bishop of Borongan. Signed, yours truly, Chancellor, book number 2, page number 28, entry number 240. Aton na nabati an pulong han Dios, nagsaksi na kita han pag-orden ha pagkapadi, ug kinaon na kita han lawas ni Cristo. Ini nga aton naangbit, makaaghat unta ha aton hin pagbuhat hin maupay para han aton kabugtoan, ngan hin pagdayaw han Dios dida han aton matag adlaw nga kinabuhi. Alayon pagkabakdaw. An Ginoo maada ha iyo. Bendisyonan kamo han Makagarahom nga Dios, Amay, Anak, ug Espiritu Santo. An aton bag-o nga padi magahatag han iya syahan nga pagbendisyon ngadto han obispo, kapadian ug ngatanan nga mga tawo. An Ginoo maada ha iyo. Ngan bendisyonan kamo han Makagarahom nga Dios, Amay, Anak, ug ug Espiritu Santo. Human na an misa, baluna niyo an kamurayaw ni Cristo. Sugad han nababatasan, masunod yana an pagpaharok han kamot han bag-o nga padi, pag-uunahan ini han tinahod nga obispo, mga kapadian ug diakono, mga kag-anak han mga bag-o nga padi ug an ira mga kabugtoan, mga kaurupdan, mga amay-amay ha ira, ngan mga kasangkayan, sugad man an bug-os nga bungto han Dios, basi may-ada katuhayan, alayon paghimo hin duha ka linya. Basi magkamay-ada katuhayan an aton picture taking, amo ini an pagkasusurunod. Father Arthur, kaupod an obispo, an kapadian, an iya bug-os nga pamilya, hi Ate Lilol, Kuya Edjing, Dindin, hi Jingjing, ngan hi Dindin, hi Jingjing, an Chavarria.